Hello, hello! So, spoken poetry na pudta para sa mga bana na mahilig magbisyo og magbarkada. Para sa mga bana na bisyoso og barkadista, unaha ang imong mga anak og asawa. Ug maoy dapat imong tagaan og importansya. Dili ang bisyo og mga barkada, kay dili na sila mong pabilin kung magkasakit ka, ug maayo ra na sila kung naa pa kay kwarta ug ikabuga. Huna-hunaa ang imong pamilya, kay sila ang mga tao na magpabilin kung magkalisod ka. Pero kung dili nimo sila tagaan og bili, kay sa imo mga bisyo og barkada ka nawili, ayaw pagdahom na naa pa sila until sa huli. Kay basin mo abot ang adlaw na sa imo mga anak wala na kaukilay. Naa para bay mga barkada na way hinungdan? Muingon sa asawa na yaot kuno og batasan. Kay sa ila mga laag ug inom, dili daw tugutan. Hoy! Kay ngano, kung magkasakit ug magkalisod, imo ba siyang unungan? Kay sa ako pagkahibalo, walay barkada na magpabilin hangtod sa kahangturan. Dumduman nidyo mga bana nga bisyoso ug barkadista, nga walay pagbasol na nasa una. Basin baya og biyaan ka sa imong pamilya, luoy lamang ang mga anak na nadamay pa. Tungod kay irresponsable ka na padre di pamilya. Dili gani halos mosulod sa simbahan ug ang pamilya ubanan, bisan kung isa ra ka oras ang tagkinahanglan. Pero kung sa bisyo ug bulangan, okay ra kaayo sa inyo bisan adto pa mabuntagan. Wala ko magingon nga isa akong bana sa inyo ha, pero ikaw na maghusga kung nakaila ka. Shout out sa inyo dong, tana makaamgo na mo og magtarong. So, diri na lang takutob, kay ako mang limpyo na pod. Until sa sunod, salamat sa panunood.